kuminsá kaminda el a kuminsá. Nos a bin ripará ku via di un medio di komunikashon a sali un transmishon ku ta parse algu ku a pasa den un reunion ku tabata un reunion será. Mi ke put un distinshon entre un reunion sekreto i un reunion será, pasobra nada no ta pasa den sekresia akinanan, ma numa ora un reunion ta será, lokual a wòrdu papiá eiden tin garantia pa esun ku a papia den nan ke no ta bai sali eifó. Ta tin un reunion ku CFT aki na Parlamento kaminda ku a sali un oproep i e ta un reunion será. I ora ku a sali laga nos yama un grabashon outéntiko di e reunion ei, nos mester bai hasi un investigashon sorry kon esaki por a bini pafó. Yori inderdaad mester a wak ken tur tabata den e reunion, anto rei via di diferente otro medianan na nos disposishon nos a haña un indikashon fuerte den ki direkshon por buska e persona ku a hasi e grabashon ei. Basá riba esei a hasi un aangifte na OM i OM awor aki na su turno tin ku kaba e investigashon pa determiná ken en bèrdat a hasi e grabashon i kiko ta bai hasi ku e persona ei. Lo bai tin un medida disiplinario kontra di e persona? E ta asina ku den nos reunion òf den nos reglement van orde tin skibí kiko bo por hasi lag'e hasi, pero nos no por duna niun strafvordering pa ku esaki. Pues ta konstatá ku bo ta violá e reglanan di òrdu, pero nos mes no por bisa oke enton e persona no tin mag di bin sin ku reunion òf algu asina. E ta un kaso ku por bai resultá den korte? Sí, e ta un kaso ku por bai resultá den korte pasobra e leinan ku a violá di dje no ta solamente reglamento di òrdu, pero ta leinan vigente den nos strafreglement. Parlamento por bini, e miembronan di parlamento por bini huntu anto duna, por ehèmpel, manera un moshon di deskonfiansa riba e persona aki? No. So, no. Un reunion di deskonfiansa ta kontra di un minister. Esei ta wòrdu apuntá dor di parlamento i wòrdu sostené dor di parlamento. Pero un parlamentario ta wòrdu skohé dor di pueblo i ta e úniko hende ku por desaprobá un parlamentario ta e votadónan den e siguiente votashon. Mi sa ku Meneer Franco ta voorzitter bintikuater ora, pero ki opinion personal Meneer Franco tin riba henter e asuntu aki? No, wak, personalmente mi ta kere ku ora bo drenta un parlamento bo tin ku kere si na e reglanan di desensia, bo bo norma i balornan ku respèkt pa ku otro. I na e momento ku tin algu ku mi ke papia ku bo, si ta un kos ku pa mi e detayenan ta hopi importante pasobra mi ta trahando un buki o whatever, mi ta puntra bo ku bo ta tin problema si mi graba lokual anto di no sa ku tin un grabador enanan. Pero pa bo graba algu fuera di pèrmit di esnan ku ta presente ta algu segun mi pa étika ku no ta bai.